Hai semuanya. Baiklah, setelah sehari begitu kita nggak baca Alkitab, mari kita meneruskan pembacaan kita di dalam Keluaran 36. Oke. Bezalel, Oholiab, juga setiap warga berkemahiran yang dianugerahi kebijaksanaan dan pengertian oleh Tuhan agar mereka tahu bagaimana mengerjakan segala jenis pekerjaan untuk peribadatan di tempat suci. Hendaklah bekerja sebagaimana yang Tuhan perintahkan. Kemudian Musa memanggil Bezalel, Oholiab, serta setiap warga yang berkemahiran dianugerahi Tuhan kebijaksanaan, yaitu setiap orang yang tergerak hatinya untuk datang memikul pekerjaan itu. Ayat 3, daripada tangan Musa, mereka menerima kesemua persembahan khusus yang dibawa oleh orang Israel untuk melaksanakan pekerjaan pembinaan tempat suci. Sementara itu, tiap-tiap pagi orang masih terus membawa persembahan sukarela dengan Musa. Maka tampillah semua warga yang berkemahiran, yaitu para tukang, masing-masing meninggalkan pekerjaan yang sedang dikerjakannya untuk melaksanakan segala pekerjaan pembinaan tempat suci itu. Berkatalah mereka kepada Musa, lebih daripada cukup bahan yang dibawa oleh umat demi pelaksanaan pekerjaan yang diperintahkan oleh Tuhan itu. Lalu Musa memerintah supaya diuar-uarkan di perkemahan bahwa jangan lagi ada lelaki atau perempuan yang membuat sesuatu yang dijadikan persembahan khusus bagi tempat suci. Maka umat itu dicegah daripada membawa persembahan lagi karena bahan yang diperlukan mereka untuk melakukan segala pekerjaan itu sudah cukup, bahkan melebihi. And then di dalam pembinaan kemah suci, lalu semua tukang dalam kalangan pelaksanaan pekerjaan kemah suci itu membuat 10 helai tabir dewanga daripada linen halus yang dipintal serta daripada kain biru, kain ungu, kain merah menyala dilengkapi dengan sulaman arca kerubin hasil kerja mereka bentuk yang mahir. Setiap helai tabir itu sepanjang 28 hasta dan selebar 4 hasta. Kesemua sama ukurannya. 5 helai tabir itu dicantumkan antara satu sama lain, dan demikian jugalah 5 helai lagi tabir itu. Mereka membuat gegelung pengancing daripada kain biru di tepi tabir terhujung daripada kain biru di tepi tabir daripada kain biru di tepi tabir terhujung cantuman yang pertama. Demikian pula di tepi tabir terhujung cantuman kedua. 5 gulung gegelung pengancing pada tabir yang pertama dan 50 gegelung pengancing di tepi tabir kedua. Gegelung-gegelung pengancing itu saling berhadapan. Setelah itu mereka membuat 50 cangkuk pengancing emas dan menyambungkan tabir-tabir kemah suci itu antara satu sama lain dengan cangkuk-cangkuk pengancing tersebut sehingga terbentuklah satu kemah suci. Nah, kalian kalau nggak dapat gimana gambarannya ini, kalian imagine lah sendiri gimana ya. Dan minta Roh Kudus itu supaya bagi kalian bagaimana bentuk-bentuk ini yang dinyatakan ini. Selanjutnya mereka juga membuat 11 helai tabir daripada bulu kambing untuk dijadikan atap kemah yang menutupi kemah suci. Ke-11 tabir itu sama ukurannya, itu sepanjang 30 hasta dan selebar 4 hasta. Lalu mereka jahit untuk mencantumkannya 5 tabir menjadi satu tabir cantuman tersendiri, dan 6 helai tabir lagi dijahit dan dicantum kan juga menjadi tabir cantuman tersendiri. Mereka membuat 50 gegelung pengancing di birai tabir terhujung bagi tabir cantuman pertama dan 50 gegelung pengancing di birai tabir terhujung bagi tabir cantuman yang kedua. Lalu mereka membuat pula 50 cangkuk pengancing gangsa untuk mengancing tabir-tabir itu agar menjadi satu kesatuan berupa sebuah kemah. Selain itu mereka juga membuat penudung daripada kulit domba jantan yang dicelup merah dan daripada kulit anjing laut untuk melapisi bagian atas kemah itu. Kemudian mereka membuat rangka papan-papan tegak daripada kayu akasia untuk kemah suci. Panjang setiap keping papan 10 hasta dan 1,5 hasta lebarnya. Pada setiap papan ada 2 pasak yang membolehkan papan-papan itu saling dihubungkan antara satu sama lain.
Mereka melakukan itu terhadap semua papan kemah suci. Mereka membuat 20 papan bagi sisi sebelah selatan kemah suci dan mereka juga membuat 40 lesung pasak daripada perak untuk dipasangkan di bawah kesemua 20 papan itu. 2 lesung pasak di bawah setiap papan masing-masing untuk dipasangkan dengan kedua-dua pasak setiap papan itu. Nah, bagi sisi kedua kemah suci, yaitu di sebelah utara, mereka membuat 20 rangka papan lengkap dengan kesemua 40 rongga peraknya, 2 lesung pasak di bawah setiap papan. Untuk bagian belakang rumah suci, yaitu di sebelah barat, mereka membuat 6 rangka papan. Selain itu, mereka juga membuat 2 rangka papan bagi bagian sudut belakang kemah suci. Kedua-dua rangka papan bagian sudut itu 2 kali ganda tebalnya dari situ sampai bawah dan muat betul-betul ke dalam gegelang pertama. Demikianlah yang dilakukan mereka bagi kedua-dua papan di kedua-dua sudut itu. Ayat 30, jadi ada 8 rangka papan lengkap dengan 16 lesung pasaknya daripada perak, itu 2 lesung pasak di bawah setiap papan. Mereka juga membuat Mereka juga membuat palang-palang daripada kayu akasia, 5 batang untuk rangka papan pada satu sisi kemah suci dan 5 batang untuk rangka papan pada sisi kedua dan 5 batang lagi untuk rangka papan pada bagian belakang kemah suci, yaitu di sebelah barat. Mereka membuat kayu palang di bagian tengah melintang dari hujung ke hujung setinggi setengah rangka papan itu. Lalu mereka menyalut papan-papan itu dengan emas dan membuat gegelang-gegelang daripada emas sebagai tempat memasukkan kayu palang itu. Sebentar ya, kucing aku mau masuk rumah. Oke. Di mana aku tadi, guys? Aku baca dari ayat 32. Aku nggak tahu benar kah enggak. Dan 5 batang untuk rangka papan pada sisi kedua dan 5 batang lagi untuk rangka papan dan bagian belakang kemah suci itu di sebelah barat. Mereka membuat kayu palang di bagian tengah melintang dari hujung ke hujung setinggi setengah rangka papan itu. Lalu mereka menyalut papan-papan itu dengan emas dan membuat gegelang-gegelang daripada emas sebagai tempat memasukkan kayu palang itu. Kayu-kayu palang itu mereka saluti juga dengan emas. Setelah itu mereka membuat tabir daripada kain biru, kain ungu, kain merah menyala, dan kain lenan halus yang dipintal lengkap dengan sulaman arca kerubin, hasil kerja seorang pereka bentuk yang mahir. Untuk tabir itu mereka membuat 4 batang tiang daripada kayu akasia dan menyalutkannya dengan emas. Mereka juga membuat cangkuk-cangkuk daripada emas untuk tiang itu serta membuat lesung pasak leburan daripada perak. Ayat 37, kemudian mereka membuat tirai untuk pintu kemah itu daripada kain biru, kain ungu, kain merah menyala, dan kain lenan halus yang dipintal dibuat 5 batang yang dipintal siap dengan sulamannya. Untuk tirai itu dibuat 5 batang tiang lengkap dengan cangkuk-cangkuknya. Mereka menyalut kepalanya dan pengancingnya dengan emas, manakala kelima-lima lesung pasaknya dibuat daripada gangsa. And untuk pasal 37 itu tentang pembuatan tabut perjanjian. Bezalel membuat tabut daripada kayu akasia yang berukuran sepanjang 2,5 hasta dan selebar 1,5 hasta dan setinggi 1,5 hasta. Bagian dalam dan luar tabut itu disalutnya dengan emas culin, manakala di sekeliling bagian atasnya dibuatnya bingkai emas. Dia membuat 4 urat gegelang emas leburan pada keempat-keempat penjurunya, yaitu 2 urat gegelang pada satu sisi dan 2 urat gegelang juga pada sisi yang setengah dengan sisi itu. Lalu dia membuat pengusung daripada kayu akasia dan menyalutinya dengan emas. Dia pun memasukkan kayu pengusung itu ke dalam gegelang pada 2 sisi tabut itu supaya dengannya tabut itu dapat diusung. Kemudian dia membuat pula penutup pendamaian dan daripada emas sulin sepanjang 2,5 hasta dan selebar 1,5 hasta. Dia juga membuat 2 arca kerubin daripada emas tempaan pada kedua-dua hujung penutup pendamaian itu. 1 arca kerubin di satu hujung dan 1 arca kerubin di hujung lagi satu. Kedua-dua arca kerubin itu dibuat secara bersepadu dengan penutup pendamaian itu pada kedua-dua hujungnya. Arca-arca kerubin itu mengembangkan sayap-sayapnya ke atas menudungi penutup pendamaian itu dengan sayap-sayapnya. Sementara mukanya berhadapan antara satu sama lain menghadap ke arah penutup pendamaian itu. Nah, jika kalian benar-benar gak bisa imajinasi perkara ini, kalian boleh melihat di dalam internet
tentang tabut perjanjian ini ya ada yang sudah udah direka menurut Alkitab. Kalian bisa search. And mari kita lihat dalam pembuatan meja pula ya. Kali ini itu di dalam ayat 10, Bezalel juga membuat meja daripada kayu akasia sepanjang 2 hasta, selebar sehasta dan setinggi 1,5 hasta. Dia menyeloti meja itu dengan emas tulin serta dibuatnya bingkai emas di sekelilingnya. Selanjutnya dia membuat jalur tepi selebar telapak tangan lengkap dengan bingkai emas di sekeliling jalur tepi itu. Dibuatnya pula 4 urat gegelang emas leburan lalu dipasangnya gegelang itu pada keempat-empat penjuru meja itu. Di keempat-keempat kakinya berdekatan dengan jalur tepi tadi diletakkan gegelang-gelang itu yang berfungsi sebagai wadah bagi memasukkan kayu pengusung agar meja itu dapat diusung. Lalu dibuatnya pula pengusung daripada kayu akasia dan disaluti kayu pengusung itu dengan emas supaya dengan pengusung itu meja dapat diusung. Dia membuat segala alat kelengkapan yang perlu diletakkan di atas meja yaitu kesemua pinggan serta pendupaan dan mangkuk dan pialanya yang akan dipakai untuk persembahan minuman, kesemuanya daripada emas tulin. Bentar ya, kita SMR minum air. Haus banget. Oke, di mana kita tadi? Di dalam pembuatan kaki pelita ya. Benerkah? Aku nih cepet bener hilang ingatan nih. Oke. Ayat 17, kemudian Bezalel membuat kaki pelita daripada emas tulin, daripada emas tempaan dibuat kakinya pelita itu, kakinya dan batangnya, kuncupnya, kelopaknya dan mahkotanya dibuatnya secara bersepadu dengan kaki pelita itu. 6 cabang timbul dari sisi kaki pelita itu, 3 cabang dari satu sisi dan 3 cabang lagi dari sisi yang satu lagi. Ada 3 kuncup seperti bunga badam pada cabang yang satu lengkap dengan kelopak dan mahkotanya, dan 3 kuncup seperti bunga badam pada pada cabang yang satu lagi lengkap dengan kelopak dan mahkotanya. Demikian jugalah ke-6 cabang yang timbul dari kaki pelita itu. Pada kaki pelita itu sendiri ada 4 kuncup bunga badam lengkap dengan kelopak dan mahkotanya, 1 kelopak di bawah 2 cabang pertama, 1 kelopak di bawah 2 cabang kedua, dan 1 kelopak lagi di bawah 2 cabang ketiga daripada ke-6 cabang yang timbul dari kaki pelita itu. Nah, kelopak serta cabang-cabang itu bersepadu dengan kaki pelita itu seluruhnya daripada sepotong emas tulin tempaan. Dibuatnya pula daripada emas tulin 7 buah pelita untuk kaki pelita itu, penyepit sumbu serta perbaraannya. Kaki pelita dengan segala kelengkapannya itu dibuat daripada 1 talenta emas tulin. Oke. Kita lihat dalam pembuatan mezbah pendupaan. Ya, aku ngerti untuk di saat ini aku ngerti kalian itu udah mulai capek ya. Mulai fokusnya mulai hilang di bagian ini itu karena banyak banget tentang pembinaan kayak gitu, and aku harap kalian terus bertahan dan aku percaya kalian baca di dalam hati kan. Kalau ada yang bercakap baca bersama dengan aku itu wow kalian dapat baca. Tapi jangan risau kalau kalian aku ada baca untuk kalian boleh baca dalam hati, bisa. Kalau aku mampu kalian jangan nggak mampu ya, jangan putus asa, jangan mulai hilang fokus. Ini saat kita membaca firman Tuhan ini masa kita dengan Tuhan ini, kita sedang melihat pekerjaan Tuhan. Nah, kita bukan lihat saja itu mujizat yang Tuhan Yesus lakukan, kita juga lihat bagaimana ini Tuhan, dia bisa menjadi engineer, dia bisa jadi dokter. Ini semua dia bisa. Sebelum adanya orang yang mahir di dunia ini tuh yang pertama melakukan itu Tuhan. Ya, fashion designer yang pertama itu Tuhan. Ya, siapa yang menciptakan baju daripada kulit yang pertama? Nah, Tuhan kan. Oke, sabar ya, tetap kuat ya, bertahan ya.
Oke, selanjutnya dia membuat mesbah pendupaan daripada kayu akasia berbentuk 4 persegi, sehasta panjangnya, sehasta lebarnya, dan 2 hasta tingginya. Tanduk-tanduknya secara bersepadu dengannya. Dia menyaluti semuanya dengan emas tulin, baik sisi atasnya, sisi sekelilingnya maupun tanduk-tanduknya, lalu dibuatnya bingkai emas di sekelilingnya. Pada bagian bawah bingkai digegelang emas sebagai tempat untuk memasukkan kayu pengusung supaya tempat pembakaran itu dapat diusung. Nah, kayu pengusungnya pula dibuatnya daripada kayu akasia yang disaluti emas. Seterusnya dia membuat minyak tabis yang suci dan dupa yang murni daripada rempah ratus yang harum seperti hasil kerja ahli pembuat wangi-wangian. And then kita lihat di dalam pasal 38 itu tentang pembuatan mesbah korban bakaran. Ya, jangan nangis dong. Aku tahu ini capek dan memenatkan bertahannya. Jangan sedih. Kalau udah ngantuk, pergi cuci muka bentar. Bisa stopkan video ini. Nanti kembali lagi, oke? Oke. Oke, di dalam pasal 38 ya, Bezalel membuat mesbah korban bakaran berbentuk 4 persegi, panjangnya 5 hasta, lebarnya 5 hasta, dan tingginya 3 hasta daripada kayu akasia. Pada keempat-keempat penjurunya dibuatnya tanduk-tanduk secara bersepadu dengan tempat persembahan itu, lalu disalutnya dengan gangsa. Dia juga membuat segala kelengkapan mesbah itu, yaitu segala periuknya, penyodoknya, mangkuknya, cangkuk daging, dan pendupanya, kesemuanya daripada apa? Daripada gangsa. Kemudian dipasangnya ke rangkaian kekisi gangsa pada mesbah itu di bawah birainya, mulai bagian bawah sehingga rangkaian kekisi itu mencapai setengah setinggi mesbah. Nah, jawab dong. Supaya kalian nggak ngantuk, itu aku bawa kalian sebut bersama dengan aku ayat ujungnya itu. Dia membuat 4 urat gegelang leburan untuk dipasang pada keempat-empat penjuru kekisi gangsa itu sebagai tempat memasukkan kayu pengusung. Lalu dibuatnya pengusung daripada kayu akasia dan disalutnya dengan apa? Dengan gangsa. Nah, selanjutnya dia memasukkan kayu-kayu pengusung itu ke dalam gegelang-gegelang yang ada pada sisi mesbah itu supaya dengan kayu itu mesbah dapat diusung. Mesbah itu dibuatnya beronga dan daripada papan. Pembuatan bejana untuk pembasuhan. Bezalel pun membuat bejana pembasuhan besar daripada apa? Daripada apa Bezalel buat ini bejana pembasuhannya? Kalau nggak bisa jawab, itu maksudnya kalian nggak baca Alkitab. Maksudnya kalian cuma mendengar saya. Saya nggak mau gitu. Baca dong dengan saya. Ya, baca dalam hati pun nggak apa-apa. Asal kalian melihat ayat itu ya. Melihat ayat itu, dan sepanjang saya membaca tuh mata kalian ikut setiap ayat itu. Nah, bukan mendengar saja. Daripada apa? Daripada gangsa. Dengan kakinya juga daripada gangsa yang diambil daripada cermin-cermin para pelayan perempuan yang menjalankan tugas pelayanan di pintu apa? Pintu apa? Nah, betul, pintu kemah pertemuan. And pembuatan laman dalam. Selanjutnya Bezalel membuat laman dalam yang bagian sebelah selatannya dipagari dengan kain lenan halus yang dipintal sepanjang 100 hasta. Sangganya ialah 20 batang tiang dengan 20 lesung pasak daripada gangsa, manakala cangkuk-cangkuk serta segala pita penghubungnya dibuat daripada perak. Begitu juga halnya dengan bagian sebelah utara yang dipagari kain linen sepanjang 100 hasta yang disangga oleh 20 batang tiang dengan 20 lesung pasak daripada manakala cangkuk-cangkuk serta segala pita penghubungnya dibuat daripada apa? Daripada perak. Di sebelah barat digantungkan hamparan kain linen sepanjang 50 hasta disangga oleh 10 batang tiang lengkap dengan 10 buah lesung pasaknya, cangkuk-cangkuk tiang serta segala pita penghubungnya yang kesemuanya dibuat daripada
Lebar bagian sebelah timur juga 50 hasta dengan hamparan gantung kain linen selebar 15 hasta di satu sisi pintu masuk, disangga oleh 3 batang tiang dengan 3 buah lesung pasaknya. Begitu juga lah di sisi satu lagi. Jadi sebelah kiri dan kanan pintu masuk laman dalam itu tertutup oleh kain sepanjang 15 hasta yang disangga oleh 3 batang tiang lengkap dengan 3 buah lesung pasaknya. Maka sekeliling laman dalam itu dipagari oleh kain linen halus yang dipintal. Semua lesung pasak bagi tiang-tiangnya dibuat daripada gangsa, manakala cangkuk-cangkuk serta segala pita penghubungnya daripada perak. Kepala setiap tiang diseluti perak dan semua tiang laman dalam itu dihubungkan dengan perak. Tabir bagi pintu masuk laman dalam ialah hasil kerja sulaman pada kain biru, kain ungu, kain merah menyala dan kain linen halus dipintal berhiaskan sulaman. Panjangnya ialah 20 hasta dan tingginya serta lebarnya ialah 5 hasta sama lebarnya dengan kain yang memagari laman dalam itu. Tabir pintu masuk itu disangga oleh 4 batang tiang lengkap dengan 4 buah lesung pasaknya daripada gangsa. Cangkuk-cangkuk serta segala pita penghubungnya dibuat daripada perak dengan kepala tiangnya juga bersalut perak. Semua pasak bagi kemah suci serta pasak untuk sekeliling laman dalam itu dibuat daripada gangsa. Bahan-bahan bagi pembinaan kemah suci. Di dalam ayat 21, inilah daftar segala bahan yang digunakan untuk kemah suci, yaitu kemah suci tempat loh hukum yang tersenarai dan tersusun oleh Bani Lewi di bawah pimpinan Itamar anak Imam Harun atas perintah Musa. Bezalel anak Uri anak Hur daripada suku Yehuda mengerjakan semua seperti yang diperintahkan oleh Tuhan kepada Musa. Dia dibantu oleh Oholiab anak Ahisamak daripada Bani Dan dan seorang tukang dalam bidang mengukir, merancang juga dalam bidang juga menyulam kain biru, kain ungu, kain merah menyala dan kain linen halus. Jumlah kesemua emas yang digunakan dalam semua pekerjaan mendiri tempat suci itu ialah 29 talenta dan 730 shikal menurut shikal rasmi kemah suci. Manakala perak daripada persembahan semua orang yang terdaftar dalam kalangan umat berjumlah 100 talenta dan 1775 shikal menurut shikal rasmi kemah suci. Setiap orang yang memberikan persembahan sebanyak 1 beka, yaitu setengah shikal menurut shikal rasmi kemah suci. Jumlah mereka yang terdaftar, yaitu mereka yang berumur 20 tahun ke atas, ialah 603.550 orang. Gak pandai sebut. Berapa? 600.000. Aku gak tahu. 100 talenta perang digunakan sebagai perak leburan bagi lesung pasak tempat suci dan lesung pasak tiang tabir itu yang seluruhnya berjumlah 100. Jadi 1 talenta untuk 1 lesung pasak baki sebanyak 1775 shikal perak itu digunakan pula untuk membuat cangkuk pada tiang-tiang, untuk menyalutkan kepala-kepala tiang dan membuat pita penghubungnya. Gangsa persembahan unjukan berjumlah 70 talenta dan 2.400 shikal. Daripada kesemua itu dibuat lesung pasak pintu kemah pertemuan, mesbah daripada gangsa, lengkap dengan kekisi dan segala kelengkapan mesbah, dan lesung pasak di sekeliling laman dalam, lesung pasak pintu masuk dalam laman dalam, semua pasak kemah suci dan semua pasak di sekeliling laman dalam. And then kita teruskan di dalam Keluaran 39. Ya benar, aku tahu kalian capek dan ya benar juga aku sedang usaha menghabiskan keluaran ini. Hari ini kalian habis keluaran ya. Kita ada tinggal pasal 39 dan pasal 40 lagi. Sabar. Aku pun udah sakit bener-bener tekak ini. Aku harus membaca ini terus sampai habis. Karena ya
ada tugasan kuliah yang harus aku laksanakan. Aku harus buat. Jadi ya, kita sama-sama habiskan, jangan nangis ya. Oke. Daripada kain biru, kain ungu, dan kain merah menyala, Bezalel dan Oholiab membuat pakaian yang berjalin kemili untuk penyelenggaraan ibadat di tempat suci. Mereka juga membuat pakaian suci untuk Harun, seperti yang diperintahkan oleh Tuhan kepada Musa. Mereka membuat baju efod daripada bahan emas, kain biru, kain ungu, kain merah menyala, dan kain lenan halus yang dipintal. Emas ditempa untuk menjadi lembaran, lalu dipotong-potong menjadi benang untuk disulam pada kain biru, kain ungu, kain merah menyala, kain lenan halus menurut kepakaran dan hasil kerja seorang pekerja mahir. Kemudian mereka membuat tali penutup bahu yang bersambung pada kedua-dua hujung baju efod itu. Ikat pinggang, hasil kerja seorang pereka untuk yang mahir, disambungkan pula pada baju efod itu. Bersepadu dan sedondon dengan baju efod itu, yaitu daripada emas, kain biru, kain ungu, kain merah menyala, dan emas, kain biru, kain lenan halus yang dipintal seperti yang diperintahkan oleh Tuhan kepada siapa? Kepada Musa. Nah, mereka menatah pula batu permata oniks secara jalinan kemili dengan ikatan emas. Lalu, sebagaimana pengukiran cincin meterai pada batu permata itu, diukirkan nama para anak Israel. Setelah itu mereka menempatkan baju permata itu pada tali-tali penutup bahu. Baju permata, kok ada baju permata? Batu permata itu pada tali-tali penutup bahu baju efod sebagai permata peringatan untuk mengingatkan hari. Wah, aku udah mau hilang arah ini. Mengingat anak-anak Israel seperti yang diperintahkan oleh Tuhan kepada Musa. Nah, ini juga ingin aku katakan untuk kalian ya. Jika kalian membaca bersama-sama aku, membaca menghadap Bible kalian, nggak kira buku atau aplikasi, itu kalian tahu aku ada melakukan mistake, akan ada ayat yang tertinggal. Tapi jika kalian tidak mengikut aku membaca, kalian nggak tahu apa ayat aku tertinggal, apa yang ayat-ayat yang kalian nggak baca. Maksudnya nanti kalian nggak habis baca Bible tuh nggak lengkap. Nah, kalau kalian ada menjumpa my mistake aku, kalian bisa komen di bawah. Supaya aku sadar, ya aku ada melakukan kesalahan dan aku akan lebih berhati-hati selepas ini. Ya, gak ada manusia yang sempurna, itu ada-ada aja yang silapnya. Lalu mereka membuat penutup dada melalui hasil kepakaran seorang pekerja mahir, sama seperti baju efod itu, yaitu pada emas, kain biru, kain ungu, kain merah menyala, dan lenan halus yang dipintal. Bentuknya 4 persegi, dibuat berlapis 2, sejengkal panjangnya dan sejengkal lebarnya. Di penutup dada itu mereka pasangkan 4 baris batu permata tatahan. Pertama, sebaris batu permata berupa akik, merah, manikam, kuning, dan zamrud. Di baris kedua batu permata virus, nilam, dan intan. Dan di baris ketiga pula zirkon, yakut, akik putih, dan kecubung. Manakala di baris keempat ialah topas, oniks, dan yaspis, dan semuanya diikatkan bertatah emas. Jumlah batu permata ini 12 biji, itu sejajar dengan jumlah nama anak Israel. Siapa itu nama anak Israel yang 12 itu? Ingat gak apa yang kalian baca yang sebelum itu? Kita teruskan. Masing-masing batu permata itu diukir seperti materai. Diukirkan satu nama daripada 12 suku itu. Di atas penutup dada itu mereka membuat beberapa rantai terjalin kemili seperti tali daripada emas sulin. Lalu mereka membuat 2 urat ikatan emas dan 2 urat gegelang emas. Kedua-dua gegelang itu dipasang mereka pada kedua-dua hujung penutup dada, dan pada gegelang itu mereka sambungkan kedua jalinan rantai emas tadi. 2 hujung yang lain daripada kedua-dua jalinan itu mereka pasangkan pada 2 ikatan emas tadi. Dengan demikian kedua-duanya terpasang pada terpasang pada tali-tali bahu baju efod di sebelah depan. Kemudian mereka membuat 2 lagi gegelang emas, lalu memasangnya pada 2 hujung penutup dada di lapisan sebelah dalam yang berhadapan langsung dengan baju efod. Mereka juga membuat 2 gegelang emas lain dan
memasangnya pada bagian bawah dari kedua-dua tali bahu baju efod di sebelah depan dekat sambungannya di atas ikat pinggang baju efod, hasil kerja seorang pereka bentuk yang mahir. Kemudian mereka mengikatkan gelang penutup dada itu pada gelang baju efod dengan benang biru supaya penutup dada itu tetap berada di atas ikat pinggang baju efod, hasil kerja seorang pereka bentuk yang mahir itu, serta tidak terurai daripada baju efod itu seperti yang diperintahkan oleh Tuhan kepada Musa. Ayat 22, mereka juga membuat jubah baju efod yang keseluruhannya daripada kain biru melalui hasil kepakaran seorang tukang tenun. Lubang untuk kepala seperti pada baju zirah dibuat betul-betul di tengah-tengah jubah itu dengan pita tenunan di seluruh kelilingnya supaya tidak koyak. Di sekeliling tepi sebelah bawah jubah itu mereka membuat hiasan seperti buah delima daripada kain biru, kain ungu, kain merah menyala, dan kain lenan halus. Kain lenan halus yang dipintal. Selain itu, mereka membuat kerincing-kerincing daripada emas tulin, lalu memasangnya berselang-selang dengan hiasan-hiasan buah delima tadi di sekeliling hiasan-hiasan buah. Kok aku baca lagi sih? Sekeliling kelepek di bagian bawah jubah, satu kerincing, lalu satu buah delima, kemudian satu kerincing lagi diikuti satu buah delima, dan seterusnya sekeliling kelepek jubah yang dipakai untuk penyelenggaraan ibadat itu seperti yang diperintahkan oleh Tuhan kepada Musa. Ayat 27, setelah itu mereka membuat tunik daripada linen halus, tenunan pakar untuk Harun dan anak-anaknya. Begitu jugalah mereka membuat segala serban dan ikat kepala daripada kain lenan halus, seluar daripada lenan halus yang dipintal, serta semua ikat pinggang daripada lenan halus yang dipintal, dan kain biru, kain ungu, kain merah menyala, berhiaskan sulaman seperti yang diperintahkan oleh Tuhan kepada Musa. Mereka membuat juga mahkota yang suci daripada emas tulin dan mengukirnya pada tulisan suci bagi Tuhan seperti ukiran yang materai. Hiasan itu mereka lengkapkan dengan benang biru agar dapat dipasangkan pada bagian atas serban seperti yang diperintahkan oleh Tuhan kepada Musa. Bentar, aku bernafas dulu. Oke, di dalam Musa memeriksa seluruh pekerjaan, maka selesailah seluruh pembinaan kemah suci, yaitu kemah pertemuan yang kesemuanya dilaksanakan oleh orang Israel menurut segala yang diperintahkan oleh Tuhan kepada Musa. Sadar gak guys, maka selesailah seluruh pembinaan kemah suci. Kita membaca ini sampainya selesai kemah suci. Ini kemah suci udah selesai nih. Kemudian mereka membawa kemah suci itu ke hadapan Musa, itu kemah dengan segala kelengkapannya seperti segala pengancingnya, rangka papannya, kayu palangnya, tiangnya, dan lesung pasaknya, penutup kemah daripada kulit domba jantan yang dicelup merah, penutup daripada kulit anjing laut, dan tabir penudung, tabut loh hukum dengan kayu-kayu pengusungnya, dan penutup pendamaian, meja dengan segala kelengkapannya, dan roti persembahan, kaki pelita daripada emas tulin dengan pelitanya, pelita yang berderet segala kelengkapannya, dan minyak untuk pencahayaan, mesbah pendupaan daripada emas, minyak tahbis dan dupa harum tirai bagi pintu kemah itu, mesbah daripada gangsa dengan kekisi gangsanya, kayu-kayu pengusungnya dan segala kelengkapannya, bejana pembasuhan dengan kekakinya, hamparan gantung untuk laman dalam dengan segala tiang dan lesuk pasaknya, tabir pintu masuk laman dalam dengan segala talinya dan pasaknya, serta segala kelengkapan untuk beribadatan di kemah suci, yaitu kemah pertemuan. Selain itu dibawa juga pakaiannya berjalin kemili untuk penyelenggaraan ibadat di tempat suci, pakaian suci untuk Imam Harun, dan pakaian anak-anaknya untuk menunaikan tugas sebagai imam. Orang Israel melaksanakan segala pekerjaan itu sebagaimana yang diperintahkan oleh Tuhan kepada Musa. Musa memeriksa seluruh pekerjaan itu dan nyatalah bahwa mereka sudah melaksanakan seperti yang diperintahkan oleh Tuhan. Kemudian Musa memohonkan keberkatan atas mereka. And then di pasal yang terakhir, di pasal 40, finally, bentar aku minum lagi. Guys, aku serius banget. Tekaku sekarang udah pedes gitu, udah sakit.
Aku rasa ini antara pembacaan aku yang paling agak lama, kayak maraton gitu. Oke, terdirilah kemah suci. Nah, terdirilah kemah suci guys, udah terdiri. Tuhan berfirman kepada Musa pada hari pertama, pada bulan pertama, hendaklah kamu dirikan kemah suci, itu kemah pertemuan, hendaklah kamu letakkan tabut loh hukum di dalamnya, dan dengarlah tabut itu dengan tabir di depannya. Hendaklah kamu bawa meja ke dalam ruangan itu dan letaklah segala kelengkapannya mengikut aturannya. Hendaklah kamu bawa juga kaki pelita ke dalamnya, lalu nyala pelita-pelitanya. Hendaklah kamu letakkan mesbah pendupaan yang daripada emas itu di depan tabut loh hukum, dan gantungkanlah tabir bagi pintu kemah suci. Aduh guys, bener-bener sakit udah tekak aku guys. Hendaklah kamu letakkan mesbah korban bakaran di hadapan pintu kemah suci, itu kemah pertemuan. Nah, setelah itu hendaklah kamu letakkan bejana pembasuhan di antara kemah pertemuan dengan mesbah, itu tempat pembakaran korban, dan tuangkanlah air ke dalamnya. Buatlah laman luar di sekelilingnya dan gantungkanlah tirai pintu masuk laman dalam. Hendaklah kamu ambil minyak tabis, lalu urapilah kemah suci serta segala yang ada di dalamnya. Hendaklah kamu sucikan kemah itu dengan segala kelengkapannya, maka kemah itu akan menjadi suci. Hendaklah kamu urapi mesbah korban bakaran dengan segala kelengkapannya, dan sucikanlah mesbah itu, maka mesbah itu akan menjadi teramat suci. Hendaklah kamu urapi bejana pembasuhan itu dengan kakinya dan sucikannya. Ayat 12, hendaklah kamu bawa Harun dan anak-anaknya ke pintu kemah pertemuan, lalu basuhlah mereka dengan air. Hendaklah kamu kenakan kepada Harun pakaian yang suci, dan kamu hendaklah mengurapi dan menyucikannya untuk menunaikan tugas sebagai imam untukku. Kemudian hendaklah kamu bawa anak-anaknya, lalu kenakanlah tunik pada mereka. Hendaklah kamu urapi mereka seperti kamu mengurapi ayah mereka, supaya mereka juga dapat menunaikan tugas sebagai imam untukku. Maka upacara pentakdisan dengan minyak itu akan membuat mereka secara rasmi untuk memegang jawatan imam, dan hal itu terus dijalankan sedemikian selama apa? Selama turun-temurun. Maka Musa pun melaksanakan semuanya sebagaimana yang diperintahkan oleh Tuhan kepadanya. Maka pada tahun kedua, itu pada hari pertama bulan pertama itu, terdirilah kemah suci. Musa mendirikan kemah suci itu, meletakkan segala meletakkan segala lusung pasaknya, dan menegakkan semua rangka papanya, serta memasangkan kayu-kayu palangnya, dan mendirikan tiang-tiangnya. Kok kayak lari suaranya? Dia membentangkan kemah untuk menutupi kemah suci, lalu dipasangnya penutup kemah di atasnya, seperti yang diperintahkan oleh Tuhan kepadanya. Selanjutnya dia mengambil loh hukum dan meletakkannya di dalam tabut, lalu dipasangnya kayu pengusung pada tabut itu, dan diletakkannya penutup pendamaian di atas tabut itu. Kemudian dia membawa tabut itu ke dalam kemah suci, lalu digantungkannya tabir penyekat untuk menutupi tabut loh hukum seperti yang diperintahkan oleh Tuhan kepadanya. Musa menempatkan meja di dalam kemah pertemuan, yaitu di sebelah luar tabir pada sisi sebelah utara kemah suci. Lalu dia menyusun roti di atasnya di hadapan Tuhan menurut aturan seperti yang diperintahkan oleh Tuhan kepadanya. Kaki pelita diletakkannya berhadapan dengan meja itu di dalam kemah pertemuan, itu pada sisi sebelah selatan kemah suci. Dia seterusnya memasang pelita-pelita di hadapan Tuhan seperti yang diperintahkan oleh Tuhan kepadanya, dan dia menempatkan mesbah
daripada emas itu di dalam kemah pertemuan, yaitu di depan tabirnya. Lalu dibakarnya dupa daripada 400 harum di atas mezbah itu, sebagaimana yang diperintahkan oleh Tuhan. Lalu Musa menggantungkan tabir pintu kemah suci itu. Dia menempatkan mezbah suci itu Dia menempatkan mezbah korban bakaran di muka pintu kemah suci itu, yaitu kemah pertemuan. Lalu di atasnya dipersembahkannya korban bakaran yang dipersembahkan dan persembahan bahan makanan seperti yang diperintahkan oleh Tuhan kepadanya. Di tempatnya pula bejana pembasuhan antara kemah pertemuan dengan mezbah itu, lalu dia menuangkan air ke dalamnya untuk pembasuhan. Kemudian Musa, Harun, dan anak-anak Harun membasuh tangan serta kaki masing-masing di situ. Bila saja mereka masuk ke dalam kemah pertemuan dan menghampiri mezbah, mereka perlu membasuh dengan kaki seperti yang diperintahkan oleh Tuhan kepada Musa. Setelah itu Musa mendirikan pagar laman dalam di sekeliling kemah suci dan mezbah. Lalu dia menggantungkan tabir pintu masuk laman itu. Demikianlah Musa menyelesaikan pekerjaan itu. Nah, yang terakhir, kemuliaan Tuhan. Bentar, aku bawa gitar ya. Nah guys, kenapa aku membaca seperti ini? Kenapa aku bernyanyi-nyanyi? Guys juga harus ingat, bukan kalian aja yang ngantuk sekarang, bukan kalian aja yang mungkin udah capek mendengar aku, tapi aku dalam masa yang sama itu aku sedang melawan aku punya ngantuk. And roh aku itu kuat ingin membacanya sampai habis. Tapi daging aku itu lemah, ngantuk guys, ngantuk. Ada nggak firman Tuhan berkata seperti itu? Nah, rohnya itu kuat, tapi dagingnya lemah. Oke, kemuliaan Tuhan. Ayat 34. Kemudian awan menutupi kemah pertemuan dan kemuliaan Tuhan memenuhi kemah suci itu. Musa tidak dapat masuk ke dalam kemah pertemuan karena awan itu menetap di atas kemah itu serta kemuliaan Tuhan memenuhi kemah suci itu. Ayat 36. Oh, maka apabila sahaja awan itu naik dari atas kemah suci, orang Israel akan berangkat melanjutkan perjalanan mereka. Tetapi jika awan itu tidak terangkat, mereka juga tidak berangkat. Sampai saatnya awan itu naik, maka awan Tuhan itu ada di atas kemah suci pada siang hari, dan pada malam hari ada api di dalam awan itu. Di hadapan mata seluruh keturunan kaum Israel. Dalam setiap tahap perjalanan mereka. Aduh, bentar.
Waktunya kita sudah habis di dalam keluaran. Terima kasih karena udah membaca bersamaku, bersamaku, bersamaku.